Paano inisin ang baby? Using this. Wow, delicious. Delicious, nak? Huh? Lala! Ta-da! It's back! Woohoo! Ngab-ngab. Grabe naman maangab yan. Oh, wait lang. Ah, Lana! Tada! Hampas ka pa, ha? Ay, wala pala. Ay, wala pala. Lablab mo na, Daddy. Lablab mo na. Lablab mo na, Daddy. Wala pala. Wala pala. Wala pala. Grabe. Ito na. Grabe maangap na ito. Summer. Yan na.